Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, pakiabe tala pu king kekatang misa para king kapasalamatan nang Olimpio Florentina Buan and family, Pedro Belen Enriquez and family, Richard Valencia and family, Gilhart and Ina Singyan, king kayang 8th wedding anniversary, para king kapasalamatan ding aldo nang kebaitan nang Doktor Victor Tanglao, king kayang 75th birthday, Yolanda David, para king personal a kayadwanan nang Phil and Janet Castro and family, para king malagwa nang kapaldanan nang Ed Planes, Doktora Carmina Fuentabella, Kits Lapid, Tomas Torres, Erdi and Ana Feliciano, Joseph Roque at Jerome Canlas, Alex Mariano, Ricky Cabolaje, Jun and Nina and Jonathan Candelaria, Dominga Mercado, Mark Benedict Pasinag, Rachel Morales, Michael Kevin, Rhea Edulag, Marco Ian Pachag. Para king anggang kapaynawan na ning kaladua nang Emmanuel Preciso Tejada, Remio Deirit, Adrian Ramos Torres, Janet Masajo, Bienvenido Montemayor Sr., Genaro and Feliciana Moldong, Bibiana Escoto Maglalang, Adoracion Lerit, Ruben Lacson Jr., Jojo Unyo, Juan Joaquina and Dominiciano Ponce, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, makiabe kanta ing Dalit a Pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, king misa tamu ngeni, king Miyerkules, kapat aldo ning Oktaba ning Paskua, pasalamatan taya ing Ginung abayan na katamu king kekatang pamaglakbe. Deng aliwa, tatakas la. Deng aliwa, mamako la. Deng aliwa, sasalikut la. Pero ating sasalikut palwal. Deni ing kuwentu ning Emmaus. Ating aduang lalaking talatuki ning Ginu. Lulwal la Jerusalem. Malungkut la. Mabayat da bitis, mabayat da lub. E da aintindian ing milyari. E da aintindian ing kamatayan nang Kristo. Sinuku na la. Pauli na la. Kapatad, king panaun a iti, e ta kailangan ing sumuku. E tamu kailangan ing takasan ing katutuan kekatang arapan, lalu na king masakit a panaun a iti. Aburen yung abayan na kata ning Dios king kekatang pamaglakbe. E bantang makatakas o makaiwas. Nune akit tamu ing grasya na ning pamamirasung tinape. Ing grasyang atyu keng busal ta ngeni, ing malalyari kareng baryu tamu, ing kekatang lipunan, ing kekatamung pamilya. Yang mamie tula kekatamu bang magbalik tang pasibayu, ibalita ing Ginu sinubli yang mebie. Kapatad, karing panaun migkasala tamu, pepaisambut tamu king kekatamung kaynan a lub, mangyad tang kapatawaran king Dios, at pasiknangan na kata sana king keyang pakalulu. Manalangin tamu. Agkatan da kayu pung ganakan la ring kekayung intensyon, ring kekayung panalangin king misang iti. O Dios a Ibpa mi, kaniting taimtim a pamisulu-sulu, babie mu kekami ing tula ning pamanalala king pamanyubli nang mie bie Kristo papunta king bayung bie. Kaniting tula ning banua ming pamagmasusi, miatad sana kekami ing tula ning bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Misan a aldo, papunta la king templo ri Pedro at Juan. Alas 3 na ning gatpanapun kanita, oras para king pamanalangin. King lele na ning pasbul a ausan dang Pasbul a Masanting, ating metung a taung lumpu. Katutubu na ing pangalumpu na. Daralan ne aldo-aldo king lele na niting pasbul, ban magpalimus karing taung lulub king templo. Inyang ikit na lang lulub di Pedro at Juan, menyawad yang limus karela. Nilawe reng maratna di Pedro at Juan, at ngara, "Lumawe ka kekami." Nilawe na la at panayan nang atin lang ibie keya. Dapot nganang migsalitang Pedro, "Ala kung bitasang pera, dapot dinan da ka king atyu kanaku. King lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, lumakad ka." Kanita, inabut ning Pedro ing gamat na, at sinopan neng tinalakad. Kanita mu rin, mirinan lang sikanan deng bitis na at bukung-bukung. Mipalundag ya, ikwa nang mekatalakad at megumpisa yang nilakad. Kaybat, tikyan na lang linub king templo. Ngana nang lumakad, ngana nang lundag, pupuri at pasalamat king Dios. Ikit de ring sabla king lalakad ya, at king ya ing taung sadyang makalukluk magpalimus king lele ning Pasbul a Masanting ning templo. Mengapamulala la at mengasdan. E ra abut isipan nung makananu yang kinayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, ing yatu mitmu ya king ganakan ning Ginu. Ing yatu mitmu ya king ganakan ning Ginu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king lagyu na. Sablang keyang depatan karing tau kekong sabian. Magkanta kayu para king Ginu, pagkanta yeng kapurian, ibalita yu ing pamakapagmulala nang depatan. Ing yatu mitmu ya king ganakan ning Ginu. Tumula kayu uli ning banal nang lagyu. Bustan lang tumula ring sablang sasamba king Ginu. Panintunan ye ing Ginu at ing sikanan na. Ing pamagdulap king Ginu, e yu sa kakalingwan. Ing yatu mitmu ya king ganakan ning Ginu. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatang Dios, deng kautusan na para king mabilug a yatu la. Ing yatu mitmu ya king ganakan ning Ginu. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing pangaku karing libu-libung lahi, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pengaku na kang Isaac, deti tuparan na ngan. Ing yatu mitmu ya king ganakan ning Ginu. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tang tumula at magsaya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King aldo mu ring ita, ding adua karing alagad papunta la king baryung ausan dang Emaus. Atin yang 11 a kilometro dayu ibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bage milyari. Kabang mipagsalita la at mikukutnanan, linapit i Jesus at mekiagnan ya karela. Ikit de dapot e de bitasang akilala. Kitnan na lang Jesus, "Nanu ing pipagsalitan yu kabang lalakad kayu?" Tinuknang la mitmu lang lungkut. Ngara kang Jesus ing metung karela, milaguan yang Cleopas, "Ikayu namu diling karing manuknangan Jerusalem, ing e makibalu karing bage a kaibat-ibat pa mung mengapalyari karen?" Nganang kinutang, "Nanung bage?" Pekibat da, "Ring bage mengapalyari kang Jesus ning Nazaret, ing propetang mayupaya king dapat at amanu king arapan ning Dios at karing sablang tau. Dinimanda de karing kekaming pekapun da ring pari at ding makatuanan ning balen, ban miatulan yang kamatayan at pepapaku de keng krus. Ya pa naman ing asahan ming miligtas keng Israel. Subali pa kanita, iti ing katlung aldo manibat inyang mipalyari ite, mebigla kaming belita da ring mapilan a babaing kayabe mi. Minta la kanu king kutkutan ngang abak a maranun, at e da ne disnan ing bangke da. Mibalik la at sasabian da king menakit lang metung a anghel at sinabi na karelang mabie ya i Jesus. Minta la king kutkutan ding mapilan a kayabe mi, at makanyan pin ing disnan da. Dapot e re manikit i Jesus." Kanita sinabi nang Jesus karela, "Kapurul yu na manisip? Anggang ngeni e papaniwalan ing sablang inula da ring propeta? E wari makanyan ning Kristong dumalan ya pa mung sablang bage iti bayu ya lungub king kayarian na?" At selese na Jesus karela ing masasabi karing sablang kasulatan tungkul keya, manibat keng libru nang Moises at karing kasulatan da ring propeta. Miraras na la king baryu karetang pupuntalan da, at pepawagan nang Kristo ing isundu na ing pamaglakad na. Dapot pinigil de, ngara, "Tuki na kayu kekami, lalbug ne ing aldo at daralumdum na." Inya tinuki yang sinalangi karela. Inyang kasulu da ne king pamangan, kinangwa yang tinape at pepasalamat ya king Dios, perinasu ne ing tinape at binie ne karela. Mibuklat la mata at akilala ra ya i Jesus. Dapot bigla yang mewala king panimanman da. Ngara king metung at metung, "Inya pala balamu milalablab kata pusu kabang paksabian na kata king dalan at lilinawan na karela ing kasulatan." Kanita mu rin linakid lang migbalik Jerusalem, disnan da lang makatipun ding 11 a alagad at ding aliwa pang kayabe ra, sasabing, "Tutu pin sinubli yang mebie ing Ginu, pepapakit ya kang Simon." Belita da ring adua katau ing milyari kabang dalan, at nung makananu na ing akilala ing Ginu king pamamirasung tinape. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. King kekatamu pung misa ngeni, ing kekatamung ebanghelyu, tuturu ne kekatamu ing ulaga na ning kekatamung pamiyabe-yabe king kekatang pamaglakbe. Atin pung kasebian, it is an African expression from the Bantu tribe. Ngana pu, "Alone, you go fast. But together, we go farther." It's called accompaniment. That Emmaus is the accompaniment of the Lord to these two defeated men, disillusioned, fearful, frustrated. They were leaving Jerusalem, and they felt that they were walking away, avoiding, escaping the tragic reality of the death of Christ. In fact, they were confused. E da pu aintindian ang milyari kang Jesus. Asahan mi pa mu yang maging tapagligtas ning Israel. They were expecting that the Lord will be the Savior of Israel. I don't think if they understand the Savior perspective here, maybe from a political perspective, or Jesus as a Savior against the Roman Empire taking over their place. Pero Jesus aintindian na ing kayang mission. Anya sabian na, "E yu aintindian anggang ngeni? Kapurul yu naman isip." Walking is a very wonderful image of our life. Potang maglakad, pota pung maglakad, marakal yang practical sense. They were what they call itinerant teachers. Atin pung taung tuturu da ka kabang lalakad la. Ala la pung classroom, ala lang pisamban, ala lang conference room, ala lang blackboard. Pero tuturu la kabang lalakad la. That's why they are called leaders, and their disciples, they are called followers. Then, dako pung example na, especially during the philosophical days of the great golden years of Greek philosophy. I Aristotle, i Plato, i Socrates, they were itinerant teachers. They were teaching while they were walking. Jesus also followed that tradition. Did you notice the tradition in the gospel, in one of the gospels? As Jesus was walking towards Jerusalem, all the stories of the Lord and the miracles were along the way. While Jesus was walking, he saw the lepers. While Jesus was walking with his disciples, he saw the blind man. He saw the beggar. Along the way, he saw a woman with her son who died. You see that our life can be also an experience of a journey. It can be also as practical as walking with somebody. And I heard of a CEO, instead of just facilitating a meeting in a conference room, in an air-conditioned room, kung hindi naman masyadong mabigat na mabigat yung topic ng meeting, kung isa, dalawa lang yung kausap niya, he will invite his team to walk with him. And while they are walking, they will be discussing their concerns in the office. That they are walking and they are clarifying things. Nasasabay na yata doon yung kanilang exercise. Dito po sa Clark, merong malaking oval dito in front of the CDC offices. And that very big oval is a place for walking. Some are jogging, running, but most are just walking. Minsan, mag-asawa, pamilya, kakapatid, kakaibigan. And that kind of walking, it's not only about exercise, actually. It's also about nourishing, deepening our relationship. It's called accompaniment in our life, especially these times when we are blocked. I just heard an announcement from our Angeles City office that they are imposing a 24-hour curfew. And the lockdown is really more strict this time because of the heightened number of positive cases here in Angeles. I think we already have eight this time. And it does not mean that we cannot be accompanied by people who are most important in our life, our family. Even our neighbors, we can still reach out to them. Or maybe accompany by calling, by being there present. Ako po, hindi ako pinapauwi ng nanay ko, almost 1 month na. Sabi ng nanay ko, "E na ka mu muli, pota, yawa mu ke pang virus keni." When my mother is accompanied by her grandchildren and my sister-in-law. But every night, every dinner time, every lunch time, we have our phone chat. And while they are eating in our house, and we are eating here in, we are having our dinner and meals here in our convento, we share our conversations. We accompany one another. It is not only to entertain each other, to realize that we are not alone in this fight against the virus. Hindi po tayo magkakalaban. Isa lang kalaban natin. There are many political concerns now. Even the American president canceled the funding for the World Health Organization, which we need most at this time. Maybe we can resolve these concerns after this problem, but not now. The more we need to be united, the more we have to be together. Even in our religious life, we walk while we are praying. Nung nasa seminary po kami, instead of just having night prayers or evening prayers together, there are options. Sometimes we have dyads or triads. We walk together along the seminary compound, and then we pray the rosary together while walking. And that is dyads of prayer together. Even as a parish, as a big church, we also do processions during Holy Weeks, during fiesta. We have this procession, we are walking from the church and we are praying, singing praises together until we go back to our church. This kind of walking is an experience of realizing in our life journey, we have to be together. There are miracles along the way. To be accompanied, to be companions, and to have that kind of accompaniment. My dear friends, this gospel is a very beautiful gospel. You can continue to discuss this with your family. Where have we gone? How far have we gone? Gaano po kalayo ang ating narating sa ating paglalakad sa buhay natin? In your own profession, in your own business, in your own family life, gaano na po kalayo ang inyong narating? Maybe we can continue walking, we can continue moving. But this is a wonderful time in this lockdown situation to stop. Like the disciples, he stopped and invited Jesus to come. Mekeni Ginu, salang ika. That's a very old Kapampangan term. Come, stay with us. It's already dark. The day is already ending. They invited Jesus to stay with them for the night. Let us invite Jesus in our home. Once in our journey, mekauli tana, we're already home. I hope that we bring Jesus with us. Kung minsan po, napapansin ko, sa tagal pagkapari ko, ba't kaya hindi pa masaya ang pamilyang ito? Ba't kaya hindi pa sila satisfied? Ang laki ng bahay, ang daming sasakyan, ang daming business, ang lalaki ng mga kwarto, kumpleto sila. Why are they not happy? Maybe, the gospel tells us, they might not invited Jesus to be with them. Baka wala naman ang Diyos sa buhay nila. Wala ang Diyos sa pamilya nila. We can have the supplies. We are preparing maybe for the supplies these coming weeks because we cannot go out. And yet, we also invite the Lord to be with us, to supply us with the faith, the determination that we need. Walking on joyfully. I notice as they encountered Jesus in the gospel, Jesus broke the bread. Sabi nga ni Bishop Pambo, this is a very peculiar gospel because Jesus is a guest. Bisita po si Jesus. Pero siya yung nagpiraso ng tinapay. Di ba pag may bisita tayo sa bahay, tayo yung nagpipiraso ng tinapay? Tayo yung nagsiserve? But this time, the guest became the host. Jesus as our guest can also be the host in our home, the king of our family, that we may have the bread of thanksgiving being broken to be with us. Maybe parents can also talk to children to talk about their life, our family history. You talk about lolos and lolas, your struggles, which we never had before. And then this could also illuminate their minds and appreciate family. Kung minsan may mga bata, ang dami nilang alam, ang dami nilang nag-Google, pero hindi nila kilala ang sarili nilang pamilya, ang mga kwento ng ating pinagdaanan. Maybe in this way, we could also strengthen our family relationships. When Jesus broke the bread, that is the time the two disciples, Cleopas and his companion, their eyes were open and they recognized it is the Lord. Then suddenly the Lord disappeared. From cold hearts, warmed hearts as Jesus walked with them, and their burning hearts when they realized indeed it is the Lord. Before, they were just escaping. Tumatakas po sila sa Jerusalem. But this time they went back engaged, full of commitment to proclaim that Jesus is not dead. They are not defeated, but the Lord is alive. Before, they were moving away because of their fear. This time, full of courage, they were shouting and proclaiming, "The Lord is risen." Before, they were confused. Anong nangyari? Bakit nangyari ito? They were disappointed. They were sad because Jesus died. And yet, they came back full of joy. They were singing, and they were not confused anymore because their eyes were open. Joyful victory. They were running, not defeated, not bowed down. My dear friends, can we be recognized? And when we recognize Jesus alive in our midst, accompanying us, and that kind of accompaniment is making clearer every time that we go to Mass, the Word of God is pronounced in our readings, the Word of God nourishing us, not only in our table, but also in our minds, in our hearts. In this way, we break the bread and feel the presence of the Lord in our midst. Gusto ko lang pong magkwento sa inyo, sa aming parokya. There is this experience of the new communion in our parish. Alam niyo po, simpleng-simple lang ang parokya namin dito sa Sapang Bato. Actually, we feel safe also kasi we are at the tip of Angeles City. After Sapang Bato as the last barangay of Angeles, there is no more barangay or another place other than Sapang Bato. After this, there's already the mountains going to Porac, and yet they are no longer, you cannot traverse beyond these mountains anymore. But in spite of this difficulty, there are a lot of people breaking bread with us. I feel as the priest of Sapang Bato, Holy Cross Parish, I feel the grace of this gospel, the joy of Emmaus. This morning, we were doing our repackaging of relief goods. We partnered with the barangay captain and barangay officials to distribute relief. Dati po kasi, kanya-kanya kaming distribution ng relief. After 3 weeks, I decided to talk to the barangay captain, and we'll take care of some purok, and he will take care of the other purok and sitios. What we have, we will share together so we can cover more people. You know, this happened without us really planning or even asking for help. We're not even announcing that we need help, but indeed we need. Dito po kasi sa Sapang Bato, marami sa mga tao dito, other than the locals, marami din po yung mga nakikipagtrabaho sa Clark. But most of the kind of work is informal. Pag walang trabaho, walang sweldo. Kung minsan yung sweldo nila every week or sometimes yung tinatawag daily wage earners. Kaya ngayon po naka-lockdown pati yung Clark and most of the operations there are not operating. Marami po yung walang sweldo, walang trabaho, walang hanapbuhay, walang sigurong pambili. And you know, that is another front line that we are proclaiming, that there are so many people breaking their bread from the beginning. Some are sending us funds quietly. Not only once, not only twice. This morning, may dumating pong magkapatid. Hindi man ho namin kilala. Hindi ko man talaga personally kilala. Sinabi lang pangalan ng parents nila. And they left us bags of goods. Saktong-sakto, may nakita kong mangangailangan na pamilya dun sa may isang sulok na lugar ng aming barangay. And I told our coordinators to bring those bags to those families. My dear friends, indeed, when we are breaking bread, the Lord is with us. In this table, we realize we are breaking bread every day. And we realize it's not only in the table of the church that we break bread. It is also in your home, when you share yourself to one another, how you can also break your bread to others. You don't have to give much. But in a way, let us make this Eucharistic celebration real in our home, in our place. Natawa nga ako dun sa nakita kong parang poster. Ang saya-saya daw ng demonyo. Sabi ng demonyo sa Diyos, "Ha, ha, ha, ha. Now, many of the churches are closed." And then nag-smile lang yung Diyos. No. But many homes are already open, and they are our churches. It is in our homes that we break bread. It is in our table that we celebrate this Mass. It is in your home that we pray together. May God bless you. May we accompany one another as we break our bread. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Talakad tamu pu. King kaligayan ning Paskung pamanyubling mebie, manalangin tamu, kakaluguran kung kapatad, king Ibpa a mekaramdam king paminagapu ning keyang Anak para karing sablang tau. Nga ta pung makibat, Ginu, akilala da ka sana king pamamirasung tinape. Itangan pu. Ginu, akilala da ka sa king pamamirasung tinape. Para karing magmalasakit king balayan Kristiano, bang mitmung sipagan dang agampanan ing karelang katungkulan a mipigkatiwala na karela ning mayap a pastul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala da ka sa king pamamirasung tinape. Para king meto yatu, bang makinabang ya king kapayapan a manibatan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala da ka sa king pamamirasung tinape. Para karing kapatad tamung mibabata king kasakitan, ban ing karelang kabilian miras king ligayang e na asamsam ning ninuman kapilan man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala da ka sa king pamamirasung tinape. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, bang maging tamung talapatutung anting matibe kapanaligan king pangasubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala da ka sa king pamamirasung tinape. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Pakiabe tala pu king kekatang panalangin ding kapasalamatan nang Olimpio Florentina Buan family, Pedro and Belen Enriquez family, Richard Valencia and family, Jill Hart and Ina Singyan for their eighth wedding anniversary. Para pu keng kapasalamatan king aldo nang kebaitan Doktor Victor Tiglao, 75th birthday, at Yolanda David. Para king personal nang kayaduanan Phil and Janet Castro and family. Para king kapaldanan nang Kits Lapid, Rhea Edulag, Mark Benedict Pasinag, Domingo Mercado, Doktora Carmela Fuentebella, Jun Niña Jonathan Candelaria, Marco Ian Patiag, Thomas Torres, Michael Kevin, Ed Planes, Ricky Cabollaje, at Erdi at Ana Feliciano. Para king kapaynawan da ring anggang kaladua da ring minuna nang pepaynawan kekatamu, Daniel Miranda, Juan Aquina and Dominaciano Ponce, Genaro at Feliciana Muldong, Emmanuel Tejada, Adoracion Lerit, Remigio Deirit, Vera Pamintuan Henson, Kenneth Edward Mayo, Ermelo Torato, Bibiana Escoto Maglalang, Adria Rason Torres, and Ruben Lacson Jr. Ibpa ming mayupaya, balu mu ing mialiwang pibabatan ding tau king kasalukuyan ming panaun. Pakiramdaman mu sana ing kayadwanan ding kekang manigapu at ibie na ing daun ning manalig king komunidad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting sakripisyu ning kekaming pangakatbus, at pagkalub mu kekami ing kaligtasan da ring kaladua mi at katawan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie, kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyaran mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari, ding sablang malugud susuyu, mag-obra king kekaming pisamban, king kekaming parokya, keti king Banal a Krus, ding anggang mamirasung tinape karing kaparadang tau, ding milalablab a pusu, mipapasyag king sinubli yang mebie i Kristo, karing mamantabe, karing malungkut, at karing tatakut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose kayang esposo, ding sablang apostol at santo, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatang ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag ta pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot ing pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi. Ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus na marakal nang inangu a bie at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi ing kalam mu para karing sablang tau a miyatasan bang panigaralan ing penibatan niting virus. Gawang masampat a paralan bang aiwasan ing pamipakalat niti ampong makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayan mu la ring kaisipan ampong gamat da ring mitagulaling king pamaningat kareting masakit. King mitmung lugud, kaingatan ampong gelingan. Makanyan mu naman karing sablang manigobra, bang makapanintun masampat a kalingapan ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan pauli niting virus. Mananu na sang milunasan la, bang manumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam mu para king ikakayap da ring sabla, ampong makaibie masampat a saup karing pamangailangan da. Iti ing aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. San Rafael, Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting pamakisulu mi king sakramento ning kekang Anak, agawa mi naman sana king, at alakwan mi sana ing matua ming bie king pamikasala, at gawa na kaming bayu king kekang lelangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Buri ku pung pasalamatan detang memirasung tinape at mamirasung tinape, those who break bread with us. Kaya pu ating magpadalang ebun keni, ne, from their, siguru atin lang poultry. Ating magpadalang okra, atin lang gule. Minsan pu atin naman pigdadalang gule. At madakalan pu ring manatad a bias, ampong dilata, para karing ala pang obra king panaun a iti. Dakal pu salamat king kekayung pamimirasung tinape. Mabie yang mabie ing kekatang kasalpantayanan kareng lamesa tamu, king altar ning lamesa ning Ginu, at king lamesa da ring taung mangailangan, king kekayung babie at pipirasuan a tinape. May God bless you pu, at kareng gasasaup kekatang. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume ta sanang maglakbe abe-abe, at akit taya at akilala ing Dios a kekatamung kayantabe. Salamat king Dios.